pero ya, yo ya veo feo aquí. La gente ha ido con la... Vamos de allá de afuera, Sandra. Ok, yo le digo, no se apure. Está bien feo, oiga, está feísimo. Se ve bien feo aquí. Yeah, I know. Yeah. Sí. Sí le creo. Yeah. No se arriesgue. Le va a salir más caro si algo pasa, imagínese. Yeah. No, yo sé, no, yo entiendo, yo haría lo mismo. Los pedos que yo, oiga, el pedo es que yo ya estoy aquí. Yeah. Yeah. No, sí digo. O sea, hay avéntese unas películas de Netflix. Ah, cabrón. Ándale pues, cuídese, nos vemos mañana. Ah, no se queda el lunes. Ándale, adiós, primeramente, bye. ¿Quién? Nada. Adivinen qué marcó. Dile que no se puede. ¿Quién ¿Qué le fue? digo, güey? Luego no nos va a querer dar No, tarde. 5 minutos nomás, agárrate más. Sí, güey. Me dirá a ti, güey, a mí nunca me ha dicho, pinche vato culero. Una mujer, un hombre, dinos nomás. A girl. La china, No. Gisela, No. Ada. Yeah. No sabía. De verdad. ¿No me quisiste apostar, güey? No nos acabamos con la mano, se la patrulla. Ay. De su chingada madre. Idiota. Ve qué pinches mamadas hacen nada más. Oh shit. Grábale. Yeah. No mames, ¿a poco se patinó? Y ahorita si me aviento, capaz que no me ve y me... Bueno chicos, según nos venimos por atrás y también aquí andamos apurados.